Al tiu nova episodo de Escu. Carai spectantoi, ne forgesu aboni la canalon por segvi ciuin ontain episodoin. Hodiaŭ ni intervjuas Alex Kadar, kiu estas la ĝenerala sekretario de UEA. Alex, ĉu vi povas unue prezenti vin kaj klarigi kiam kaj kial vi lernis Esperanton? Saluton Thierry. Kai unue mi kore dankas al vi pro la invito paroli por la aŭskultantoj kaj spektantoj de Escu. Jes, kiel mi lernis kaj kiel mi lernis Esperanton? Mi lernis Esperanton en 1999, do tio estas en la antaŭa jarcento. Mi lernis ĝin ĉar mi malkovris la lingvon en iu lingvofoiro en Berlino. Mi tiam estis studento en Berlino. Universitato de Berlino, Tecnica. Kai la ideo tui placis al mi, mi chatas lingvoin, mi chatis lingvoin tiam, kai do la practicetso, kai la facilezzo de la lingvo, kai gia esprim povo, tui placis al mi, kai poste mi malcovris la idealoin, mi malcovris la internan ideon de Esperanto, kai ciui ideoi legitae con gi, cae mi decidis daurigi cae ec activi por la lingvo cae por la movado. Dankon. Do, dank al ciui decidoi, nun tempe vi estas la generala secretario de UEA. Ciu vi povas clarigi cio estas via roro en tiu posteno? UEA, yes, kiel mi komencis aktivi en UEA, do fakte mi delonge estas dumviva membro de UEA, ĉar laŭ mi estas grave havi movadon kiu estas ankaŭ tutmonde aktiva, ĉar Esperanto estas internacia lingvo, do ĝi bezonas internacian movadon. Kaj UEA, mi estas estrarano de UEA ekde 2010. Yes. Ĉar tiam estis vaka la posteno de ĝenerala sekretario en la estraro, ĉar estis ŝanĝo kiel direktoro de la centra oficio de UEA, kaj do vakis la posteno. La elekta komisiono kontaktis min, mi estis interesita, kaj do mi kandidatiĝis kaj mi estis elektita kiel gensek. Kaj kio estas mia rolo kiel gensek? Do, yes. Estis via demando. Jes, kompreneble. Do, mia rolo kiel gensek estas base organizi la laboron de la estraro kaj komitato. Do, kiel sekretario mi organizas la estrarkunvenojn. Ili okazas ĉiun duan sabaton per la reto. Yes. Do, nun ekde iom da tempo ni uzas Zoom por kunsidi ĉiun duan sabaton. Sed kiel gensek mi ankaŭ organizas la komitatajn kunsidojn de UEA. Do tio estas la kunsidoj de la komitato kiu okazis ĉeeste ĝis la UKO en Latio en 2019, sed kiuj ekde 2012 okazas rete ankaŭ per Zoom. Kaj krom tio mi ankaŭ organizas do la laboron de la estraro kaj mi zorgas ke ni faru la raportojn, la diversajn raportojn kiujn la estraro devas fari, la estraran raporton kaj progres raportojn, kaj krom tio mi organizas la rilatojn kun diversaj asocioj, fakaj asocioj, landaj asocioj, diversaj aferoj, kaj do mi zorgas ke la laboro de la estraro progresu, ke la UEA faru sian laboron kaj ke ni estu daŭre tutmonda asocio kiu faras sian laboron, kiu kunordigas la laboron de pri Esperanto en la mondo, kiu havas rilatojn kun UNESCO, kun UEA kaj diversajn aferojn. Do kiel vi kiel ĝenerala sekretario kaj pli ĝenerale la estraro de UEA interagas kun la membroj kaj kun la lokaj asocioj? Do fakte UEA mem estas asocio kiu konsistas el membroj, individuaj membroj kaj organizaj membroj. Do tio estas fakaj asocioj kaj landaj asocioj.
En UEA non tempe estas circa 70 landai asocioi alicintai, kai estas circa 25-30 facai asocioi kun laborantai. Estas diversai niveloi, estas facai asocioi kun laborantai, estas facai asocioi alicintai, kiel ILEI, ISAE, IKF et Kotopo, kai estas facai asocioi kun laborantai, kiel exemple INOE, qui est une de mes chatatailles associées, qui est associée des naturistes. Qui est encore associée des végétariens, qui est bicycliste. Les bicyclistes, c'est les guitares qui ont été. C'est verdoulé. Oui, c'est ça, facaille associée pour les diverses. Exactement, c'est diverses. Qui est la réalité qu'on y lit, dans le fait où il y a la réalité qu'on y lit. En tio que la Universala Congreso, kiu estas la ĉefa aranĝo en Esperantio, kiu estas organizata de UEA ĉiujare kutime, estas forumo por la asocioj. Do en la Universala Congreso ĉiuj asocioj estas bonvenaj fari sian ĝeneralan asembleon, sian jaran kunvenon, fakajn kunvenojn, prezenti sin al la publiko. Asocioj ankaŭ povas fari kunvenojn dum aliaj kongresoj. Kaj partopreni en retaj eventoj, do ekzemple ekde 2012 UEA organizas virtualan kongreson, ĉar ne povis okazi, ni ne povis okazigi la ĉiestan universalan kongreson, bedaŭrinde ni devis organizi virtualan kongreson, kaj tiam estis virtuala movada foiro, ĉar dum la ĉiestaj ukoj estas la ĉeesta movada foiro, dum kiu povas prezenti sin ĉiuj asocio ligitaj kun UEA, do pli malpli ligitaj kun UEA, preskaŭ ĉiuj estas bonvenaj prezenti sin. Kaj do estas diversaj rilatoj. Kelkaj asocioj havas membron en la komitato de UEA, tio estas la landaj asocioj aliĝintaj kaj la fakaj asocioj aliĝintaj. Ili havas komitatanon A. Kaj aliaj asocioj, se ili ne estas reprezentataj rekte, povas tamen kontakti UEA pere de mi aŭ pere de aliaj komitatanoj, ekzemple la komitatanoj B, kaj povas interagi kun UEA per la diversaj komunikkanaloj de UEA. Kaj kio estas la nuna evoluo de UEA, ĉefe en la nuna konteksto? Ni decidis plurajn en malfacilajn paŝojn por plibonigi la financojn de UEA. Nun tempe ni estas vendantaj la oficejan domon en Nive Binnenweg 176 en Rotterdamo. Yes. Ni daŭre havas la alian domon en la sama strato ĉe la numero 430. Do la granda domo ne plu estos posedaĵo de UEA se ni sukcesos vendi ĝin. Krom tio ni komisias al ECI zorgi pri la libroservo. Do ni daŭre havos la libroservon, sed ni komisias al ECI pri zorgi ĝin, kaj same pri la UKO. Do la UKO, nun pri la UKO laboros kongresa fako, kiu estos plenumata de ECI, kiu estas organizaĵo en Slovakio. Kaj do tiuj diversaj paŝoj ebligos kaj plibonigi la financojn de UEA kaj laŭmi pli efikigi la agadon de UEA. Bonege. Kaj do laŭmi tiuj paŝoj malfacilaj en la nuntempo kaj kiuj kreas sufiĉe da polemiko kaj da diskutoj en la reto, tamen estas bona paŝo por ebligi pli bonan estonton por nia asocio. Mi estas certa ke post unu jaro aŭ post iom da tempo UEA havos pli da mono, pli da rimedoj por vere dediĉi sian agadon al progresigo de Esperanto. Kaj tio do mi estas tre bona, kaj mi estas ĝoja kaj fiera ke nia estraro kuraĝis fari tiajn paŝojn. Vere, dank' al tio ni estos eĉ pli aktivaj kaj investitaj pri Esperanto. Jam nun ni faras multe por Esperanto, jam nun ni multe faris, ni kiam ni ne povis fari la UKO, ni organizis virtualan kongreson. Ni ankaŭ havas katedron pri Esperanto en Amsterdamo. Eble malmultaj homoj scias, ke oni instruas oficiale Esperanton en Amsterdamo. Bonege. Tio estas bonega afero.
kai oia financas gin de pluraia oi. Do la tuta mono ne venas de la budgeto de oia, sed oia ciam organizas campagnoin por collecti monon por financi tiun catedron. Tio estas ankaŭ tre bona afero kiu okazas en Galuea, kaj oia financas multajn bonajn iniciatojn kiuj okazas dise tra la mondo. Bonege. Kaj mi pensas ke nun do la estonto estas eĉ pli verda por oia dank al tiuj malfacilaj paŝoj kiujn ni faras nun. Kaj pri la milito, ĉar via milito eble koncernis la militon. La demando estis intense malfermita, do vi respondas kion vi erectas. Yes. Do pri la milito, jes kompreneble, uia estas en la mondo, ni estas parto de la mondo, do estas malfacile ignori ĝin. Mi scias, ke en la pasinteco, uia ne prenis starpunkton pri militoj. Ĉar laŭ ĝia statuto, uia estas neŭtrala kaj ne devas esprimi sin pri temoj kiuj estas ne rekte ligitaj al la lingvo politiko, al lingvoj, al la lingva egaleco, al diskriminacioj pri lingvoj. Do tre malofte eble eĉ neniam uia esprimis sin pri militoj, sed nuntempe estis tiom da premoj. Do konsiderante ke la milito okazas en Ukrainio, kiu estas tute proksime de Pollando, la ludilo de Esperanto, uia ne povis silenti. Do ni faris komunikon kiu alvokis al paco kaj kiu rememorigis ke uia estas ligita al paco kaj deziras pacon kaj ne estas por milito, ne estas kontraŭ ĉiuj militoj. Kaj poste laŭ mi la plej pozitiva paŝo kiun faris uia estas ke ni starigis helpo-servon por helpi al ĉiuj viktimoj de la milito en Ukrainio, dank al la reto de esperantistoj, de aktivuloj, de homoj kiuj estas en Eŭropo aŭ eĉ ekster Eŭropo. Ni povas helpi al la viktimoj kaj gastigi ilin ekster Ukrainio, kaj tio laŭ mi estas la plej bona afero kiun uia povas fari. Laŭ mi uia ne devas esprimi sin kaj agi kiel politikisto, kiel aliaj landoj kiuj aktivas, kiuj parolas pri la milito. Ni estas senpovaj pri la milito, ni vere ne povas fari ion ajn. Do kion ni povas fari estas agi, praktiki agi, kaj tiu helpo-servo estas tre laŭdinda agado, kaj mi dankas denove al nia vicprezidanto Fernando Maia Junior, kiu praktike kunordigas ĝin. Bonege. Dankon pro la esprimo de via vidpunkto, dankon pro ĉiuj klarigoj pri via posteno kaj pri UEA. Kaj karaj spektantoj, ne forgesu premi la abonbutonon sur via ekrano kaj ĝis baldaŭ. Kaj aliĝu al UEA. Kompreneble, jes.